Thomas gal ceacht beg mata íon inis. A gcuimh libh an teachtain se caite bhí mu a caint faoi h-athainmniú. Rinne mu h-athainmniú na deanann, na héanaid agus na géite. Agus rinne mu curla chéile. Well inniu Thomas gal an rud céna dhéana ach Thomas chun ceist dhealú a dhéana ag deire. I bhecinn sib an ceist dhealú atá seo? Tu go muid an aise go sin I gceann nua dín beg amháin. Inis, an chéadú de Thomas chun dhéana na Thomas chun h-athainmniú dhéana na deanann agus na héanaid. Féoch síos mo chlár be an beg an seo. Tá rá de agam, hían, dó, agus tá trí éana dám. Hían a dó a trí. Tá mis sé gcéire h-athainmniú dhéana na deanann trasna go dtí na héanaid. Tá mai gcéire de amháin asú trasna go dtí áit na héanaid. Mar sin, tá mai chun de amháin a hóige, agus tá mai go le bhriise ó na chéile, agus tá mai chun é chuir trasna go dtí áit na héanaid. So cúd loméad má sibh. Hían, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ácht, naoi agus de. Mar sin, tá mai tar éis de amháin asú trasna go dtí áit na héanaid. Tá hían, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ácht, naoi, de, híneag, dóiag, trídeag éanaid in isam, agus tá de amháin. Inis, tá mai gcéire na héanaid a asú trasna ságad in dehannaí I ríist. Tá mai gcéire go mé rá de aine nuair se agus go mé trí éanaid ein. Mar sin caithmuid de éanaid a hóigeal agus é bhagad trasna ionas go mé éon de amháin in áit na ndehanna. Hían, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ácht, naoi, de. Agus tá mai go le chuir le chéile, agus é chuir in áit na ndehanna. Cá mai é cheangail suas. Inis, fan go bhfeicimiid céta ein. Tá trí éanaid in is ríistein, agus tá rá, de, má sib. Nis, Thomas gal ceist dhealú a dhéana, nó Thomas chun baint ó chéile a dhéana. Féoch ar an cheiste tá agan in seo. Tá 653 agan, agus caithmuid 770 a bhaint as. Mar a ecinn sibin seo, tá áit na géite, tá áit na ndehanna, agus tá áit na héanaid. Thomas chun h-athainmniú dhéana riont go na huimhreachaí. Fan go bhfeicimiid an cheist. Trí, banas seacht. Ní féidir le neis sin dhéana, mar tá an numracha an. Mar sin, caithmuid chuil trasna ag na dehanna agus de amháin a hóige las agus é chuir sáil leis na héanaid. Tá mé chun hían is cris amach, agus an sin tá de amháin fáca ein, agus tá muid a gáil an de sin a chur leis na héanaid. Inis tá 30 éanaid ein, agus tá muid chun é bhaint as 7 éanaid. So cúd lo mé. 8, 9, 10, híneag, dóiag, 30. Mar sin sé an freagar a bhés ein. Má sibh. Inis, go dtí áit na ndehanna. Tá hían agan, agus tá muid chun é bhaint as hían, agus nar bhhainn tú hían, as hían, dheann tú náid. Agus inis ar ailíonn go dtí na céite. Tá 600 ein, agus tá 700 ein. Caithmuid 700 a bhaint as 600. Agus nar bhhainn súla ó na chéile iad, dheann tú dó, dheann tú 800. Mar sin, nuair a bhhainn tú ó na chéile iad, dheann tú 800 agus is sé.